Goika ase ensemo ende abana bodaboda bono korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo barorokanire komochia egekore giakorekana ase ekaunti ya Nairobi maiga y'abana bodaboda komosagana na komotigera chinkoma ase okonyara komocherera omosubati oyomo ase ekaunti eyio ekero naye bono giatigarete koba ki'obosoku nonya nabo abana bodaboda abwo nigo bagani naye mbarabwo okonyara gotegererwa ase ensemo yabo ekero egetambo keria egetindi kegendererete koirwa gochia ase abana bodaboda. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Mahange noroboti orwa ase enchera y'oboikeranu. Omorai bw'ense Uhuru Kenyatta rituko ria igoro narwete ogochika buna abana bodaboda bonsi baringorigwe buya. Egekoro ki'abana bodaboda ime y'ekaunti ya Nairobi ase omosubati oyomo abete ogwasiorigw chianga nakio kiagerete akarua ogochika okwo. I have ordered a crackdown on all boda boda operators starting here in Nairobi and moving across the country. Ime y'ekaunti ya Nyamira ntoumerana nabana boda boda abwo barua ebirengererio biabo igoro y'eng'ana eye. Y'accident aya yabete korwa Nairobi, twanyaigure ne president yakwanete gocha gocha, lakini naintwe ase aria tore mwanyabanto, to ntoigwete bobe, lakini bono tokoirana naende twarachache iga, omosubati oyo ere nyagotacha omomura oyo, omomura oyo na omokungu omoigorete na omosubati oyio aigoire na omokungu. Oroche konyora otachire omomura oyo, ochakire gotama, bono nabwate amagoso. Abande mbateeba amachiko namaya, korende baegwe chingaki erio goikerania. Eserekari amachiko ki yatobekeire, tetwarasia, batoire ng'ora, erinde tonyare konyanara egekogera konye twanarire ng'a twanarete. Omoteja oyomo naenekia buna egati y'abana bodaboda mbare babwate chimbwa chimbe echio chitakeire gokanywa. Sometimes intwe buna chicustomer gose baria bakorina chibigibigi nkonyora tore challenges chinyinge sana. One, sometimes nabo tokonyora ebibura binde bire under age, na abande okonyora banywete bakanywa ne chinyasore, abande bare drunk. Mbache batari bana bodaboda bonsi bare ababe, korende mbake babwate chimbwa chimbe, abwo bakobasareria. Egento ekio abanto bande bono mbabisa gokwakera ng'a abanto bande nababe bare, abamura mbaroo bagocha baetera ase amarwa, bono nabande mbaroo tore totari konywa marwa aya, nabwo aba bagocha batoretera omochando oyo. Abanto mbaroo buna intwe bono keyia hii stage hatuna muntu mwenye anakunywa pombe. You'd have wished eserekari some of these things, ebinto ebi ebinde buna biria Omonto ochekigwe ng'a gose amarwa ekewango gete kikere ase omobere oye, ekewango kia amarwa, na before ataraegwa elicense eyio, na nenyasore. Ekero okonyora abanto bande banywete chinyasore, naende nabo bagokoira ne ebigibigi. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, erieta riane Job Maangi.